ta para aki na Antillenhuis y nos a comprende cu Romeo ta bezig ta buscando miembro pa un programacion di television y alaves radio pa nos Antianonan biba na Hulanda. Kico Romeo por conta mi di con leu e suceso ey ta? Bueno, manera ta conoci cada cinco aña Commissariaat van de Media, e organisacion aki na Hulanda cu ta duna permit pa transmiti riba television nacional, tin un ronda den cua tur organisacion, vereniging, por puntra omroepvergunning. Un vereniging asina mester tin 50.000 miembro y prome cu prome di april proximo mester entrega bo lista cu 50.000 miembro pa bo bira miembro di e e sistema pa bo transmiti riba radio cu television. Ora bo ta haya, ora bo entrega bo lista, nan ta controle ke ta ke ta bon, ke tin en berdad 50.000 miembro cu nomber, adres. Hende for 16 aña tin mag di ta miembro y ora nan controle e ta bay Raad voor de Kunst, Raad voor de Kunst ta controle, despues ta mande Minister Plasterk di Educacion. Anto ora ta bin un decision cu bo ta haña permit pa transmiti si of no. E no ta pa Antiano Rubiano so, e ta un diversiteitsomroep. Esey ke men di nos ke pa añadi algo na e sistema cu tin actualmente na television. Bo no ta mira hopi Antiano, bo no ta mira hopi Rubiano. Den momento cu bo mira nan ta den un setting caminda comete un maldad. Bo no ta tene nada de Antiano, Rubiano, Surinameño, Africano, etcetera, etcetera, cu ta haciendo cos bon den comunidad. Y esey nos ke e diversiteit, e diversidad den e omroepbestel cu tin actualmente na Hulanda, nos ke cambia, nos ke bolte, añadi algo den e omroepbestel. Den momento cu bo haña permit, e permit ey ta cuminsa cana 2010, prome di september 2010. Anto ora bo ta haña shen ora pa aña pa television, transmiti riba television, Esei ta sali mas o menos dos ora pa siman i 450 ora pa transmití riba radio emisora di Holanda ku ta Radio 1, 2, 3, 4 i 5. I pa televishon ta Nederland 1, Nederland 2, Nederland 3 por ta e permit pa transmití. Pen den e fase nos den e etapa ei nos ta aktualmente awe djadumingu prome di mart e Miembresia ku nos tin aktualmente nos kuminsa prome di februari i awe un luna despues nos tin mas o menos un 28.000 miembro kaba. Un miembro ta paga pa aña 6 euro e ta segun lei e mester ta 5 euro ku 72 eurocent. Pero nos ta rond af hasi 6 euro pa aña esei ke bini yo tin 50 cent pa luna i un miembro mester ta 16 aña bai ariba. Esei te intenshon pa haña miembro. Nos mester tin e lista promé ku promé di aprel, laga nos bisa promé ku 31 di mart próksimo, asina nos por entreg'é na Komisariat di Media. Nan ta wak ku bo lista klòp manera mi lista i nan ta wak kita bo plannan. Ku plannan ta kumbiní e omroepbestel pa bo bira den sí òf no. I ora bo bira miembro den omroepbestel, bo ta bira miembro ku C-status. Despues di sinku aña, bo mester wak ku bo paña 150.000 miembro pa bo alkansá e B-status. Komo C-status pues un emisora ta kuminsá riba nashonale omroep, riba publiko omroepbestel, bo ta haña mas o ménos un ocho miyon euro pa aña pa bo a traha bo programanan. Ta esei ta kos. Pa pa nos oyentesnan, televidentesnan por bira miembro, kon nan por hasi esaki? Nan por manda, nan por depositá seis euro pa aña riba kuenta number unu nuebe sero shete kuater tres, mi ta ripití, girorekening unu nuebe sero shete kuater tres ku ta girorekening di Etnocom Purmerend. I nan tin ku pone riba onder vermelding van OVV, Diversiteitsomroep Vereniging. Pues, girorekening unu nuebe sero shete kuater tres na nomber di Etnocom i nan mester vermelde onder vermelding van Diversiteitsomroep Vereniging. I tin ku hasi esei pasobra den momento ku komersial ta bai kontrola lista tur kos mester ta klòp. Anto den momento ku nos no alkansá e 50.000, kada hende ku a depositá su seis euro riba nos kuenta ta haña su seis euro bèk.